Ayan na! Morning hirit na sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Tarindog. Morning hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang may init, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan. Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. Pilipinas, tindog na. Tarindog na, tarindog, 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 tarindog. Tarindog na po, morning hirit na sa DCGB. Kami po nagalaon na kamugabos ayos, kamugabos na sa marhay na kamugtakan sa mga oras na nilibrido po sa naman ang kapahamakan. Magandang morning po, Legazpi City, Luzon, Visayas, Mindanao, Provincia Canalbay. Mga nakatutok tabi sa 106.9 WGB sa Tabaco City. Good morning! Sabi ni Pading Ray, aki ko, magmuraway ka sa kapakumbabaan asin itao mo sa imong sadiri ang tamang halaga kan sa imong pagkatawo. Mayo nin matanos na dahilan para sa rong tawo na nagkakasala sa iyaman sana. Dai ginagalang ang sarong tawo na dai minagalang sa sadiri. Si Rock Gis 28-29. A blessed Wednesday, everyone. Padeng! Mabuhay Padeng! May rawit-dawit ka na pala. Ano? Kung karahasan ang pairalin. Yan. Taon-taon, basahan ta daw ka mo ni Padeng Ray. Mientras tanto, muni mga tugangan mga marhain na bareta, digdi po sa Morning Hirit sa DCGB. Good news! Good news! Igwad at tabi nin tulo na most common food additives na pigagamit para sa pagpreserbar kan sa tuyang pagkaon. May 3 most food additives binagagamit para mga tugang to preserve the color, prevent spoilage, and enhance flavor in package. Tabi, package in food pala. May diferensya ngayon pagbasa mo noy. May tulod at tabi mga tugang na common na pirmi, pigagamit ng mga food additives para mapreserbar ang kolor, mapreserbar ang pagkaraot, asin mapagarahay tabi ang pagnamit kan mga pagkaon. Ini da tabi iyang pig-apod na sulfites, nitrates, asin MSG o monosodium glutamate. Yung mananggat. Yung mananggat. Ang ini na monosodium glutamate. So, pig-apod na ano yan na pigsabog sa pagkaon baga. Ayaw ng brand ka yan. Ang brand ka. So, baday, tay ko kaan. Magsabi ki brand ka. Ang sulfate fights that tabi. Minakaw sa po ki severe allergic reaction, siring po sa asma, salbatan na ano. Kaya palang paminsan, sumay mga pagkaon, mga tugang na sumay mga kulor baga, ipinagbabawal yan kan mga doktor, kan ibang mga kamidbig ko na doktor sa mga asthmatic. Diba o ngaya, dahil ka magulpiki, hotdog, may mga kulor niya. Diba? Ang nitrates that tabi, combine ka with paggamit sa pagkaon para sa magporma ni nitrosamines na minaresulta po sa neurological damage or cancer. Pangyari sa maoraro.
headaches are commonly associated with MSG. Yung baga so na, and high levels of substance induce blindness in animals. Nakakabuta da iyan mga tugang sa mga hayop. Other additives such as artificial colors and flavors also cause cancers in animals. Ano ba da tabi mga tugang na mga artificial colors as in iba pang artificial flavor minakaw sa databi nin cancer sa mga hayop para databi may maghalaban sa tuyang buhay. Avoid additives in food whenever possible. Buy all natural. Para da ang mga tugang maiwasan ang helang asin kung gusto mo databi na maglaba ang buhay, magbakal databi din pagkaon na natural. Diba? Kaya lang yan, paano pagbakal mo kipagkaon na wala ng flavor additives? Sali, mabakal kang manok, pano mga tugang kikuan. Mabakal kang manok, baga ang manok, grabe ang pigpapat. Inom kaya ng mga chemicals, mga para pa, growers, Tiga pa inom para mas takaskas na magdakula ang manok. Di ba? Mabakal kang urig, may feeds naman yan. Mabakal ka tabi. Kaya ito, aram ko sa urig, sagmaw sana. Sagmaw. Ganyan, baga pagkauna ang feeds para madali na magdakula. Di ba? Kahit mabakal ka mga tugang ki bangus. Ani baha, bako gabos. Pigbabahog yan para magdakula ang bangus. Kung ano-ano na sana. Mabakal ka kiko, di ba? Puro na sana may preservative. Ang medyo... Hindi ko nga. Garo halos iguan ang unyang ki-preservative. Tawo, may preservative. Hello, good morning. Good morning, Willow. Good morning, boss. Baga mo yan, puro instant. At tayo na nga ni. Puro magic. Kapimigo. Ang inabutan ko so titimplaon mo ta kahit sana pero ngunyan kadakol-dakol na kan mga in 1 in 1 in 3 in 4 in 5 in 6, di ba? Para mo yung gantao, sorry dalian. Iyon ang so 5 in 1. Oh. Quickie. Iyon. Noodles, man. Ang siya ni instant. Oh. Pero na yun kita ki pagkaon na may ang pinakamaray mo yan, Bigo, pag abot sa gulay, ikaan magtanom kang gulayon mo. Ade? Di mo pag-sprayhon ki kung ano-ano, di pagbugtakan ki fertilizer, natural sana. Yan ang natural na gulayon. Ang sa amin yung sinigang, dapat pagkasuwa. Ngunyan, iguan ang So, nga, no. Dati naggusuwa kita. Ade? Kuan. Magkaon ka man sa iba, magkaon ka sa ibang restaurants, dahil taram preservative sa binurog takyan, wala pang pasiram. Ade? Hindi nga rin po na magic, sarap. Nyan. Oh, alibo mo na paminsan. Ade? Di ba? Ata na nga na yan. Sige, sabi ta. Yun na yan. Yun ang buhay ito baga. Iyo. Anyway, baysa na. Yun ang buhay. Oo. Okay, Migo. Fight sana. Basta, bala ka na konsen ka. Yo. Good morning. Good morning. Alright, di ba? O, yan tabi, mga tugang ang good news. Marhain na Bareta sa morning hearing. Si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Ramon tanawan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas, Buena Manong Bareta sa morning hearing. Buena Manong Bareta sa morning hearing. Nasa linya po si Alar Mario sa dagdag na report. Mga tugang, hello pa rin Al. Good morning, pasok. Good morning pa rin Al, come in. Hello. Hello, how do you do? Paring Al. Remate. Naputol si Paringal. Good morning, tabi kay amigong Tano Ayala dyan sa Barangay Buyuan. Tano, maray na agad tabi sa imo. Tapos kay amigong Jonas Rosal, maray na agad amigo. Karen Alan, nasa linya. Kalbatan ng Karen, hindi ka sa bago pagkabot-abot ko si Pramer. Paghuna, kung siya na babayang biglang grabe ang nervyos ko. Sus kong pangyayari sa maba ka, nakigyo ka ng Karen na niyo.
Bata di pisil pag magayon makigig ka. Kamen Karen. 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 Oh. No na be. Hello be. Try tanong si Jimmy. Pag si Jimmy day panagan maputol pa si Jimmy. Jim, come in, Jim. Jimmy. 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 Hello? Yes, sir. Jim. Yes. Ah. Dahil, siyempre, malilate ang pag-simbag. Taday ka pa man naka-schedule. Madayal ka pa man. Ay, yung manangad pala. Yung Ito, manangad. nakadayal ito si... Depende sa cellphone kaya. Iyo manangad. Dali. Yo, nasa butang kong sitwasyon. Kunday ka man kursunada kang cellphone. Kaya man makadayal yan. Kaya man sa babae yan. Ha? Sa pagkari man sa babae, Na? pagbako ka man kursunada, dahil man. Iyo. Ako, nakaka-relate ako dyan, Jim. Totoo talaga, totoo yan, totoo. Kung dahil yung cellphone ko suminimbag sa mo, dahil Ano? Iyo manangad, dali. mahalat Tama ka ka. kan tamang panahon. Gari, kumbinsido ako dyan si mo. Tama ka dyan. Ah. May dapat ipaliwanag sa publiko ang DSWD Oho, nata. kung talagang may akap price ang ipapanaw, asin kung totoo, asay na, Oh. no rin itatao. Sa pagsabing nagnangalasan mga nasa barangay dahil sa probir nagpuon ang campaign period, Aha. may pinawagas sa mga barangay na survey form ipinanaaw sa lambang pamilya. Mataunin bagas pero gulping kulatilya, mapilap ka kan survey form, pighagad cellphone number kan padre di pamilya, address, composition kumpiraan pamilya sarong, miyembros kan pamilya, trabaho, asin mga edad. So iba naghapot nata rice assistance man sana kay puhan kang mag-submit nin form, kay puhan pang i-validate ang personal na pagkatao, kay puhan mag-submit nin ID, kay puhan kang pumila may niton para sa nasa validasyon. Biyo so iba imbes na magtrabaho, pigtawan prioridad ang pagsumiter kan formang pig-fill upan sa pagtubod na sayang man nagpipinsar bako sa nakilo-kilong bagas grabe nga ning requirements. Kay puan pang i-validate, kay puan pang magpila, kundi ang pagtubod na baka sinakong bagas, malang grabing requirements, ang pipasumiter, pig-require kan DSWD, natatakay puhan pa ang arog ka tong sistema, kung ipapanauman sa naan bagas, pasilunon man sa nabaga. Yung manangad, ano? Dati wala man kanji man, oh. Wala man, tapos Ngayon man sana, di ba? purabir purabir magpun patikan campaign period nagtarao ngunyan kung bako ini totoo o totoo man dapat magpaliwanag ka ni ang DSWD o ang sistema sa Sabi mo, forma. Jim, kan mga enot na bako pa campaign period, dahil kung anong nihil, ilista ka sa release yan. Dangan pasilon siya na dangan kung Ngayon ano na campaign period na, kung ano na pagagad. kagulping requirement di gusto sa matubod ka magdududa ka na baka nga sinakong bagasan ni tao ta Tadakulon. kay puhan mong mag-fill up, kay puhan pang pwera kang pag-fill up mo, iba-validate ka pa, ma-personal ka pang mapila. Taka ito baga, lilista sa nabagayan. Ade? Oo, ne, ang formang nakuha kang Sige daw, paano yan? DCGB News, General Intake Sheet. Ano? Ang nakabugtak heading, General Intake Sheet, Spell tapos, sheet. AX, AKAP, may kurit na AKAP. Di gusto sabihin AKAP price and assistance. Akap? AKAP, Okay. yan. And part 1, to be filled out by client
Impormasyon ng kinatawan. O padre di pamilya, apelyido, sungaran ta kompleto, tapos o address, cellphone number, kapanganakan, edad, lalaki, babae, civil status. Tapos sunod naman, informasyon ng benepisyaryo. Informasyon ng benepisyaryo. So, benepisyaryo mo, ago, aki, komposisyon ng pamilya, relasyon, edad, trabaho, Relasyon. buwan ng kita. O, tapos part 2, to be filled out by DSWD personnel. Okay. O, di sindan ma-fill up ka ni. Mga beneficiary is currently experiencing economic hardship due to blank. The household has limited source of income which are not enough to meet their basic needs. Additionally, the household includes blank, underscoring their need to support. The ACA price assistance will provide immediate relief and alleviate some of the financial burden on the family to ensure they can meet their nutritional needs. It is recommended that the beneficiary receives this assistance as a short-term solution while exploring further support for longer-term stability. Material assistance, may check, rice. Rice. Pangyayari ano? Tapos may kuan ka pa, magpa-picture ka pa. May picture? May bubugtakan ka pa digding picture. Dati wala man ang James. Wara. Makarelate kay niyang tao kung ni Guamari akyan sa matek sa imo kung may nagadangog sa imo. Iyo nga ang adit ko ngunyan eh. Buong ka pa nga, buong pangalan at pirma tapos mapakuan ka, may madukot kanin. Ano ni? Pati so tab mark mo. Tabart. We are committed to protect and sa dayuto na surat the privacy of our clients, pati privacy, social worker, approving authority. Yan ang Perang page tabi James. sa wrong page. Ano ang marireceive ka pag na-fill out mo yan? Rice nga ni, rice assistance. Rice, perang ACA, kilo, rice. perang kilo. Dahil man nakabugtak digdi kong pirang kilo. Di na kabugtak. Bako yan sa inot na baga sa pagkatao. Iba yan. Wala nga ni pa nag-abot. May problema. Natakang inot na dahil pangkarampanyan, makaskason. Mapinsan Tama pa, iyan grabe. na report ni Jimmy. Digdi sa ginubatan, maski ari na barangay, may pigasabing family leader. Kung piraan butante sa laog kan harong, Ay bako ya, iba man konsulo niya. sa harong, dai ka pwede ang family leader nag-atinder pang meeting. Grabe na tabi. Iba yan, Iba bako ini? yan. Aba ko Bako ini? yan. Wala, iba yan. Iba ini? Concern ini, DSWD, price ini. Okay. Okay. Ay, nay. Hindi o bako. Makasimbag kayo ni DSWD. Sa Yun, barangay Kagraray Tabi, si Tut, asin Tut, nagdistribute kang 10 kilos na bagas na yan. Daing DSWD, arog man kayan, may form na pigpilapan. Maray na agad tabi, pig-report ni Jimmy, nagka-relate ako digdi sa muya, edi ko aning sinabi ko sa in. Sarong page na papel, garo arog ka ng pigsabi niya, pero ang ganun niya, dai pa man. Ayun eh. Yan, tatakay po. Galigo, sinako sa akong bagasan pwedeng ma-receive ita. Kay po, ang grabing requirement. Yun na nga ni. Dati po, dahil man kipil upan ka yan, ngunyan, iguana, nata daw. Kung mapila palimba, kung mataw man sa natulong kilo, 10 kilo, nunit na siguro na mapila kayo ni tapos mapalidaton ka pa. Tama iyan tama iyan, nagdadangog kami tabi. Ano ini? At least Totoo may ini nagdangog ba pala. ko? Sa ini tunungan niya nagkaduruman akuan, mga pormang kagulpe. Aputunta si Director Laurio, kanis WD kaya. Nagaduda na sa mga tao. Kung daing umabot na aka price,
bata nga mga eleksyon, baka gamitin sa anong bagay itong mga pinarilapan. May bata, kumpleto ng detalye para sa pamilya. Oh, hapoton ta si Director Leorio. Kaso rin tabi si Jin nag-comply, nag-accomplish kang form. Basta puraber mag-abutan ko ang campaign period. Ah, Kaya mo okay. niyan, baga bako bawal na magtao kay mga ayuda. Dahil ay igwa ki ayuda na pigtawang ki exemption kang COMELEC. Saro igwa diyan sa exemption. O baka, Kaya po ta. ayun na nahapot mo niya. Ano yun, marireceive o dae. Taday man nakabugtak digdi kung dain, kung nawarin ini yun. Next year, ngunya na taon. O Yun, sa oh. masunod. Iyo. Sige. Anong purpose? I-clarify ta yan. Pag-validate. Ito, baka itatao yan, sir, na ayuda bisperas kan eleksyon para sariwa pa sa isip kambutante. Ay, di ko aram. Good morning, tabihin. Tama iyan na pigsabi ni Jim. Ako nag-fill out man ka iyan. Di man nga na pigsabi kung tios ka o bako. Basta pinadaran sa na kaming papel. Ayun nga, makangal. Nakabugtak na logo sa taas, bagong Pilipinas. O, DSWD talaga yan. Oh, good morning po. Akap yan nasa bagas mananggad bako klaro ang kumpirang itatao dapat gani kabugtak duman. Dahil kung arog ka ng requirements kay pon i-validate personal, kay pon kang mag-comply kan form, maduda ka na baka sinakong bagas kaya nagka-interest kuan. Yes. Na mag-fill out. Tapos, pinaagi pa sa mga, naghahatod kayo ni mga barangay official. Yes. Yan ang dakulaw na kahapot, naatab sa programa mong ang hapot. Igaman form so 10 kilos bago itao, matabil ngo na ang okay. Ito, iluwas ito, iba. Sambulan tabi, okay. Okay. Sige, i-clarify ito sa DSWD yan. Yan, tatagrabing requirements. Pero ano po, AKAP price? Aka price na nakabugtak, nagpirila, gulpiyo ng pirila. AKAP price. Mainiton. Pero kanginot, dahil mga pila-pila po, dahil mga puro pila. Wala man ka. Narimati ka na. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy, sa report. Hali dyan sa Aluas. Pangyari man, adi. Mientras tanto, sige, i-verify if kanta yan, haputon ta ka ng ang DSWD, kung ano tabi ang sitwasyon kang programang yan kan sa tuya na gobyerno. Karen, may dagdag na bareta. Kamin, Karen. Yes, BT, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag tama na bareta, dahil pas sigurado ang gobyerno provincial kan Albay kung may malalawos ng mga aktibidades sa aga para sa digido na selebrasyon kan Albay Day. Sa pagkipaghuron kan DCGB News kay Provincial Administrator Dr. Cedric Baez, sinabi kaining medyo kaulangan paano ang pagpreparar ng dadigdi dahil sa epektibo ng election ban ngunyan kung kaya tabi VP, maski may mga aktibidades na ipig-upresir ang Provincial Agriculture's Office, di paninda sigurado lalo pat nasa pag-iingat man ang provincial na makapaluwas ng porta kan kaban kaini sa laog kan pinagpapawal na peryodo kan COMELEC. Kung kaya, sigun man mismo kaya daet, dahil masyado ang mga iniming preparasyon para sa nasabing selebrasyon sa aga, dahil sa rupa, dahil panin magkakanigong instruction sa iya ang gobernadora kung paano ang magiging dalagan kaini, dangan sinabing dahil pang asigurasyon ang provincial agriculture kung mapadago sinda digdi, saan kondisyon digdi, dahil dapat nagagamito na kwartaan Kapitolyo sa pag-celebrar sa ining. Yan pa, BGP. Yan na Albay Day. Di pinigibuho na ngaya Albay Night. Di pining banggi. Alanganin man. Alanganin man. Gari ano man sa oras sa mga empleyadong mga sa Kapitolyo. Imbis to kan, irinuman na sana. Irinuman na sana. Albay Night. Yan, di ba? Magayunon pa. Di ba? Okay. Ano da yan, Albay Day da yan? Para sa ano da yan, Albay Day? Yan baga tabi dito so tigko to memory so pagka ni General Simeon Ola. Pag ano? Tigko to memory so pag namagay ni General Simeon Ola. Bako ang Albay Day, Albay Day. So, si Simeon Ola, iba ito. Kwan ito, bako pizza. Ano yan?
alat mo na. Si Kwan ito. Ano nga nito? Karlibong naman. Ano ito? Albay Day. Yan. May lang. Sige na, Karen, ta istorya ko lugod. Ang Albay Day, yan ang creation kang Albay. So, deklarasyon kang Albay sa pagkaka-establish ka ini bilang probinsya. Karen, kano binaging Abril 3, 1574. Oh. 1574. 1574. Yan ang aldaw na nagibo ang Albay. Buda ang charter dayman kang liga ang pagkaka-established kan Albay. Bilang Albay, bilang probinsya kan Albay. Oh. Ang dating ngaran kan Albay, Albaybay. Kaya baga sa palibot kan mo, dakulon-an, bye-bye. Karen, piglansi mo naman niya ako. Masabi si Karen, piglansi mo naman niya. Karen! Yes, Vicky. Nasabutan mo, so, albaybay? Sorry. Oh, sige. Parang alang sa Jubileo. Iba ka tabi, di ba? Ang dating ngaran kang Albay, Albaybay. Yan, kaya ano ka, kaya lingan na, pahingurag ka naging inabang sa baybay. Good morning, Henry M. Ano man ang tabi? Ano man ang ang pagboto sa party list, ay boboto ko 131. May saro pa ko ta akong gustong party list na iboboto ko 2 sinda. Paano po? Ta sabi sa kuya, pwede, sabi sa muya, pwede dang 2. May nag-agi sa kuya dingding kandidato. Kung iboto mo ngayaan na 131, pwede man niya sa muya, isabay mo. Garisala po ang paliwanag si mo. Tama, Jing? Garisala po ang paliwanag si mo. Dahil ka magtubod ka yan. Garisala. Sala po ang paliwanag sa imo kan nakauron mong kandidato. Kung liboboto mo ngaya, alam mo ngaya, ako Bicol, 131, dahil ka po magboto ki ba? Bako yo? Tas sa party list po, ang bubotohan, saro sana. Dahil po pwede, alam mo ngaya, gusto mo ngaya, so 131, ako Bicol, tapos ako man gusto man ngaya so ngaya party list ko ngaya sa party list ko na alpa, kapakapa, kamakama, tumba-tumba. Di mo pwede pagduwahon po ang pagboto sa party list, saro sa natabi. Taar mo kung nata, invalid dyan. Pag nagboto ka tabi kisaro, kiduwa, invalido yan, gari tabi. Di, basta kung saro sa na ang party list na gusto mo, iyon lang itabi ang botohan mo. Saro sa na ang isip. Pero ang party list, sobra 150 gayod. Saro sa na po. Ang isi-shade mo dyan sa hugis itlog. Oh. Di ka magboto kiba, ta invalido yan, pag nagduwa ka sa party list, dapat saro sana. Kung 131, so be it. Pero kung, halimbawa, may saro ka pa, di na po kan mag-utro. Madidisquid. Pareho man po yan kang kuhan kan. Halimbawa, senador. Sa senador, nagboto ka ki 13, invalido yan. Tangbuboto ang tabagangon niya ng senador, 12, 12 senators. Pag overvote ka, invalido yan. Pag nag-undervote ka, iyan, ika-count yan. Halimbawa nga, binoto mong senador, 7, o 7 sana, count iyan. Counted po yan, kan machine. Pero pag binoto mong senador, nga 13, 14, 15, ay, tapos yan. Dahil po yan, tabi, babasahon kan machine. Ada yan ibibilangon kan basinta, overvote ka. Same with ngaya, governor, nag-shade ka sa governor kidua. Dahil po yan pwede, sinid mo ngaya, Salceda, Rosal. Nagkarilibong ka sa gusto mo sa dua. Nagkarilibong ka sa gusto mo ngaya. Rosal, Salceda, nagkarilibong ka, sinid mo sa dua, tapos mo, saro sa na po dapat. Iya po. Siring man po ang sa konsyal, city councilors, municipal councilors. Di po pwedeng overvote, sobrata sa syudad, gari 10, sa munisipyo, gari 8, 7, something, di ko lang sure, ano. Dapat po, supera ang exact number, yung iboboto mo, pwedeng diit, baba dyan, di ka po pwede magbotong sobra. Tapos buminoto kang sobra, tabi,
sa dapat na pirang posisyon, dahil po yan, babasayang kan sa imo tabing pagboto. Iya po, arog tabi kayan patakaran tabi kaya na, ano yan, na election tabi dyan sa, yun sa machine na yan, dyan tabi sa, ano po kan, vote counting machine. Di pa tabi mag-overvote. Sayang po kan sa imong napili na kandidato. Okay? Arog tabi kan. Good morning tabi. Alabang baybay ang ngaran dati kan albay. Kaya albaybay ngani dapat butuhan na lang Wala ugaring digdi sa muya ki advertisement ining pigasabi mo. Ang pigasabi mi digdi sa mga may advertisement sa mo ta. Pag day pong advertisement unfair sa advertiser may. Apudan ko daw ini na mag-advertise sa muya. Magapara-promote ako ni magapara-taram kay pikan ba ko man-advertiser. Unfair sa day sa nag-advertise sa mo. Tama? Hello? Hello? Hello po. Good morning, boss. Good morning, sir. Yes, sir. Pwede po bang public service, sir? Tungkol po, sir, sa ano? Sa mga blind na gustong mag-training ng masahe. Sige, sir. Sino po itong tumatawag? Si Joseph Lansangan, sir. Joseph Lansangan. Lansangan. Sige, sir. Ano pong training yan sa mga blind? Go ahead, tabi. About it po ito sa massage, kung siya man po ang nakikinig sa mga blind mula edad 18 hanggang 45. Opo. Kung wala pa po kayong alam sa masahe, para magkaroon man po kayo ng trabaho na makakasuporta sa inyong mga pangangailangan. Tumatanggap po kami ng mga blind na ating i-training sa ganyan na Trabaho. Maaari po kayong magkipag-ugnayan Sa? number na 0950-36-23604. Opo. Saan po sila, sir, magti-training? Ligaspi o saan? Daraga, sir. Daraga? Sige. Yung mga interested, tumawag na lang po, para maka-join sa inyong grupo, ha? Yes, sir. Yes, Opo. Tumawag lang po sa aking number. Yes. Private number ko po yan. Yes, sir. Opo. Yun lang po. Yun lang po. Iulitin ko lang po yung number, sir. 0950 3623 604. Yes. Opo. Maraming salamat po, sir. Sige, sir. Welcome po. Mabuhay. Mabuhay po. Nasa linya mga tugangan, mga headlines, kan mga bareta in the morning. Alas nga na. Good morning. Kung dahil na filled up gabos na balota, like 3 senators sana or 2 councilors sana, sa balota, valid po ba? Yes, valid po yan. Valid po yan. Kaya, nagboto councilor tulo, valid po yan. Bibilangon po yan. Nagboto ka ngayang councilor 5, valid po yan. Pero alam mo, sa Legazpi, ang councilor siya dyan, 10, di ka magbutong 11. Problema yan, tabi. Dapat nga, 10 o siyam, pwede po yan. Kung ano man ang posisyon, basta kung pera dapat yan, di ka po dyan magpa-sobra. Kaya sa party list po, ubutuhan ta, saro sa natabi na party list. Dahil po magduwa. Yan. Ola Day is September 3. Tama ka po. September 2. Tama ka po dyan. Good morning, Pading Mara. Anong latest? Good morning, BB. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Comelec na i-register ang 34 na reklamo ng vote buying, selling, as in iba pa. Ay, tako. Distribution ng mga t-shirt as in candy, mga kandidato, bantang ng kampanya, na ipagpabawal sigun sa Comelec.
Day pwede? Bawal? Baka bawal? Day, bako na bawal. Sabi ni, ano yan, chairman, ng amigo mo, an kindi nga buda tisit, day man nga yan, makakabakal kibuto. Ya. Pwede na magtapat i-bowler baga. Bako dapat any value? Oo, iba naman ang payag ni ano eh. Ang payag ni chairman. Malibugan man si boss? Oo. Na mga kandidato ako, ulit ng t-shirt mo. Oo. Di pala, okay lang yan. Okay lang. Eh, pangyari sa mauraro. Nabago sa mga payag kan mga kumilig official Di ba kung any value baga o ano yan? Oo, yan sabi baga doon sa per-election law. O ba? Pwede yun yung bagong payag ni, ano, dahil man nga tigpabawal ang t-shirt budak hindi, pati nga bowler budak kalo. Makalipong Malibong na boss. Nanuna na. O nilalo Bagas nantig, bagas da, bagas. Ha? Bagas. Bawal. Tawan tagang yung sarong kilong bagas, bawal yan. Basta si niya na unang bitan, bawal ito. Bakit nagkakaralibong na si chairman? Sa bagay, abogado, matibay na abogado yan. Oo, ni, lalo kang malibong kay ni. Oo. Utang kang Pilipinas, naglubo pa sa 16.63 trillion pesos, 17 trillion na, sigon sa Bureau of Treasury. Siya nag-utang. Utang kang Pilipinas, Siya mabayad ka, pre? sa mga akita. Salbat na, nadamay na naman sa mga agita. Nadamay na naman sa mga agita. Buras magiging makuapo ta. Yan. Damay na naman, adi. Opo. Siya nabig para burutak ang kwartangan. Sa mga proyekto baga Proyekto? Oho. Siguro nung nakabugtag-gabos na inutang sa proyekto? Sabi ninda. Ganyan man. Pero tama ka man, sabi ninda man ang Oo. Build more. Tapos marampahog man sana. Alright, sa AFP Chief, nag-abiso sa mga pwersa kang Pilipinas Na? na magpreparar in kaso sa kidaong kan China ang Taiwan. Da, tigpalibutan na baga kan China sa Taiwan, Natada. yung mga floating assets. Kaya Nakakita daw lang, na. ang sabi kan China, ito kaya military exercise. Hindi kayo, pag-testing kayo. Di, Pag-testing kayo, likusan ta ngayon, testing unta daw. pag sinakya na kaya, magpreparar ka mo, taranin mo na kita. Buda kalyado baga. Yeah. Okay. Okay. Yan ang Santo PNP Chief Ano, Marbil. ito pa din si Trump nasa China ngunyan? Ikaw kung nailing nga, bakit ba ito? Madumanda. Amaduman, okay. PNP Chief Marbil, di pa siguro ang sufisyenteng numero ng mga pulis sa pagpuon kan summer vacation at yung Simana Santa. Bakit si Marbil pa, extended ang kuwangkaan? Iyo baga. Day pa pighali, ano? Day pa. Day pa, okay. Baka pa ka-eleksyon, ha? Iyo. Mga membro kang gabinete, dahil napipatindir sa investigasyon kan Senado, Nata. may kinaraman sa pagdakop kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Si siya nagtaram, nagtugon, May surat si Executive Secretary, Lucas Bersamin. kay Senadora Marcos, Nata. subjudice rulda. Iyo, budak na pera kayan, gano'n nating nadidiscovery Nalibong ngaya, sabi ni Senadora, nalibong ngaya ko. Sabi ngaya kan tugang ko, papatindiron niya. Ngunyan ngaya, sabi ka ni Executive Secretary dai. Dali pagparapatindira, antan, kuan lugod, may nadadakop lugod eh. Na pagparapatindira, anta, sa discussion lugod, may nabibisto na may problema. Mas madali ang magparapataramaan. Okay. Deployment ka mga makina na sin balota para sa May 12, 2025 election. Pero pa in fairness pa diya, in fairness. Matibay yung si Amy mag-isip. Marami siya mag-isip eh. Kung paano padalagano ng mga hapot duman sa kung. Gari may pagka-abogado man. Kaya lang garuman so kaninot pagaso sa Red Cross. Isa na si Gantaram. Hindi na nakakataram to resource speaker. Bako na daog. Pero resulta man ng pasirin sa
Okay. Alright, deployment ka mga makina Simbalota para sa May 12, 2025. Midterm elections, pupuna na sa April 4. Kamara de Representantes, inaprobaran na agad ng Travel Authority ni dating Presidente Asim Ngunyan, Representative Gloria Arroyo, para ibahan si Premier Caballero Mike Arroyo Sa? mapaupirar Said? sa Singapore ta nagbalik na lang sa puso. Iyo sa bagay sa Singapore kaya padayaw ng mga kwan dyan, mga maray na medical equipment. Iyo, Yaw na dyan nga. matindang dagok mo niya sa pamilya. Iyo Si Mikey Arroyo may stage 1 thyroid cancer. Si Mikey, so Thyroid naging cancer. congressman? Oo. Okay. Di pangadyan nga, pangadji. Iyo si first gentleman sa heart palan. Oo. Si PGMA, gano'n ang hilang Ay kabagaan, Nanarahay na. naray na, naulian na suliog niya Nauli na. Naulian na suliog niya O, tsaka nakalakaw na baga. Nakayo manangad palan. Dati parang may kunan sa spine. Oo. Buda sa liog baga, may brace baga ang ito. Kaya, Nauli, nabulong naulian. sabi ba kaniba, ang eleksyon nga yan, therapeutic yan. Iyo manangga. Kaya naulian pala. Kaya nakalakaw. Pakalos pa sa nangani pag utolo nakalakaw. Aha. Pag-split sa deployment ka mga Pinoy sa Myanmar, pag-aagalan sigun sa Malacanang. 45 pesos kada kilo na MSRP sa imported na bagas, ipinautob kan Department of Agriculture. No rin daw makabot yung dirigdi sa mga probinsya. Sa Manila man sa na ito. Iyo. Philippine contingent na nagtuman sa Myanmar, posibleng ma-extend nin pagtinir sa nasabing nasyon. At ang PNP, mas higpit na pagwautob kang Comelec checkpoint. Okay, so palbibi, ang mga headlines na pagkaagad, diyan kang POS Enterprises, hanapon sa na Mr. Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oroset, Legazpi City. Basta radyo ay POS niya, 24/7 konektado ko mo, maski daing load. From Newsbase, ini po si Martila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Karilibong man ako ka ito. Hello, good morning. Morning, boss. Bakit sabi ka sa Comelec lagi so in-interview mo, bawal ang kalo, maski anything of value? Iyo baga, nagkambyo na naman si statement ni chairman. Malibungon man iyan ang clown na yan. Migo, Yes. nagkape ka ngunyan kibasiram na kape lamang. O bakit bang nakape mo ngunyan na aga? Antik inom ko tabi mo yan sa pinakalagang mga dahon. Kaya ba, ganang baray sa isip mo May hapot tabi ako, baby. Bawal ang bagas itaw ba ko yo? Iyo baga. Kung nanita maluto, Ganun pwede na gayon. Salbata na gana. Padoy na ngayon. may mga hapot pa lang kayo mga tambay digdi. Pigpaulok mo naman akong salbatada ka na maging malo. May kang katol-tol eh. Tambay digdi sa imo. Ano da. Paano da kung nanday ka nagboto kay artista, balido ang boto? Mga pilyon talaga. Tumultol ka dyan sa rawayong ka. Mga pilyon. Minsan, Pilyon. imbitahan ka Buda, dahil paminsan bigo, yun man ang tali sa inda de. May kapilyuhan, may katalian man. Ade. minsan da, imbitahan ka ninda. Sige daw. Magkarapi-kapi lamang kita. Ako so cellphone number mo. Itaw ko? Itaw mo, na magkarapi-kapi lamang kita. Sabay ta ka sa Uroron. Kaya digding piga-apod na sa Quezon City baga may kapihan sa Quezon City doon. Oo. Digding may kapihan sa Tambayan. Okay. Magibo kita ki Tambay Conclave. Kaya lang, problema data. Bako man da Jim's Coffee niya on digding. Iba. Ika na lang da magdara. Ako lang bala kaya. Sige. Diba ba? Sige tabi. Salbata ng sarawayo na joker. Bagas nga bawal. Kung ano nang maluto. Awin na. Good morning, Henry M. Dakul po baga ang party list anang Pilipinas pero nata sa na ang boto. Is party list national, regional, or district only? Kwantabi
national ang party list, ang pagboto, yan po ang last, ang party list, yan po sa pagultimong parte kan balota. National po ang scope kan party list. Halimbawa, ang gabos na mga party list na, yan tabi, bubutuhan yan sa buong Pilipinas. Di ba? Party list ngayang taga Bicol, maski yaong ka sa Manila, mabuto ka naman kung gusto mo. Diba nga sa Mindanao. Nationwide po bubutuhan ang party list. Tabi. Yun po. Bako yan local sana. Yaw nang sa last part kan balota. Kan page kan balota. Yun po. Yan. Okay. Good morning, Henry M. You mean, pag 131 ang ibinoto ko, din ako makabuto kay ba? At makulitong kang salbatana kasi sinabi ng saro sana. Nung yan, nagitan ka nga yan. Ako yung nadagitan. Sino nga saro? Pag duwa nga di, pwede, saro sana. Maski yaong ka naman sa tawi-tawi, ang bubutuan mong party list, saro sana. Yaw na nakalista duman. Alam nga, yaw na nakalista duman sa party list. All party list na pig-recognize kan COMELEC, yaw na nakalista duman. Kaya maski yaong ka sa Kalayaan Island, pwede kang magboto tabi sa party list na kung sisay na gusto mo sa buong Pilipinas o baski taga Bicol man yan. Di ba? Nasa linya, ay sandali. Mga tugang, okay na. Hay na tabi sa Task Force Kalinigan, aloy nang dahil nagtatrabaho, dakulo na obstruction sa palibot Ligaspi, na maransiwal palibot kung sain-sain ang parking. Ihaputa daw yan. Ihaputa, ha? Paringal, Armario. Good morning, Paringal. Pasok. Morning, pare, aktibong nagkatrabaho niyan ang mga intelligence operatives ang PNP as in Philippine Army para i-monitor ang mga kontra-gobyerno, lalo na ang aktibidad kan New People's Army. Ay, manta. Sa tindang hero-hero. Yan nasa laog na kan campaign period. So, terminology mo, kontra-gobyerno. Okay man ako dyan. Parang nga, tama ko, kontra-partido. Ay, iba man itong kontra-partido. Itama na nagmamonitor kayo. Diba Okay, sige, go. Kanya-kanya na ang mataran gandi si GB News sa mga barangay. Yan tras na nasa kainitan na ang kampanya dahil manggaray nagitiwala ang mga otoridad sa pagiging silensyo ng mga rebelde. At tandaan ka ng enot na eleksyon, may mga insidente din pantobadil, as in alleged extortion, ang mga rebelde sa mga kandidato. Alagad ko niya narireparo na bako masyado aktibo ang paghagad nin pigapod na PTC o Permito Campaign kan mga rebelde. Ang diring kaning rason na dahil intindihan kung natatakiring na medyo kalmado alagad ang otoridad dahil manggaling nagditiwala dahil hindi kampante. Aktibo sindang nagmonitor sa mga rebelde. Lalo ko niya na nasa laog na kan kampanya ng mga kandidato digdi sa lokalidad. Nandito man yun, digdi sa Nawal, sa Mario, DCG. Thank you, Paringal, sa dagdag na report. Mientras tanto, Joshua Bino, nasa linya. Come in, Joshua. Joshua? Joshua? Okay, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sagkod sa may oras pa, asin kaya pa. Sabi kang tigtagta, Sir Henry, nagasabi na pwede magboto kiduwang party list. Strategy yan, nganing i-down ang sarong party list like AKB, ako Bicol. Di ko aram anong motibo ninda kung araw kayam. Pero, basta magboto po kita, saro sa ng party list. Diba? Opo. Okay? Ika, Ika, anong nasa puso mo? Saro lang. Yung party list. Hindi. Pero sa party list, pero ang nasa puso mo? Saro lang. Ha? Saro lang. Saro lang? Opo. Sure ka? Siyempre. Dapat, ansin ba ito? Direkta. Pag sinabi, sure ka? Yes. Yes. Bako na maulo ka patapos, siyempre nga niya. Gali, nag-isip ka na lang kung matanong ko.
Dati na-interview na ko taon. Ano? Dati na-interview na ko taon. Baka na ka makaabot naman. Okay, sige, go. Yes, tagkon, may oras pa, kaya pa, kan mga personahes, kan Commission on Election o COMELEC. Oo. Ipagpapadagos man ginari ng data ni D.P. Henry ang pagbaklas kan mga election tarpaulin, election paraphernalias na dahil nagpakaburugtak sa tama kay ning kaagan, lalong-lalo na nagpakaburugtak sa mga poste o kung saan man na mararagbarag, sa madaling sabi, di nakabugtak sa pag-designate na common posting area. Siguro ini sa pahayag ni COMELEC Albay, Election Supervisor Attorney Maria Aria Punaw, kung saan pwedeng magdurar pa ni nagkapirang mga simana na sa indang pinaggibong offline baklas. Pero depende kung makakaya pa kan isperso kan COMELEC kan inutnal daw kan karampanyahan March 28 pinaggibo man kan Commission on Election ang sa indang paiwasan na offline baklas kung sa entity sa probinsya kan Albay. Ang COMELEC nakapagbaklas nin nasa 5,349 pidaso ning mga poster ang tindang binaraklas asin pinagkorumpiskar. 3,653 pidaso kay ni ang mga tarpaulin magpoon na senador sundo sa posisyon na municipal councilor. 1,696 man ang mga tarpaulin na nakumpiskar ninda hali sa lado kan mga party list. Ang mga tarpaulin na ini iyo ang yaraon mo niyan nagpaka-sararay mo na sa DPWH, so iba yaon sa mga municipal police station, asin sa iba man yaraon sa malalaing ng mga COMELEC offices. Pagkatapos kan aldaw kan karampanyahan pa D.P. Henry, saka ini i-dispose, ipapan-recycle kan Commission on Election, tangari ng masiguro na dahil may magpakabaralik giraray sa konseling dahil tinuroa na dahil nagpakaburugtak sa tamang kaagan, partikular na sa mga common poster areas na dapat aram na kan mga kandidato. Ano kung pwede panoon sa mga nangangaipo? Pwede, kundi patapusin damo na so election campaign period. Itaot sa mga ipo, pwede magibong atop? Iyo. Atop baga? Correct. Hindi ako mga pirang aldaw man yan bago. Pero karalo yung man yan na ngaya atop o kung ano, gibong ki atop. Actually, sabi ni Atty. Bunaw, i-recycle. Pero, after na kan campaign period. Tanganing dangay, baka ngaya pag ipig-dispose mo na sa mga nakulik na kumpiskar, kinagahan, iraw na naman sa gilid kan tinampo. Kaya after campaign period na da. Ang pinagkamarekan, kung mangyara, rirapado. Kung si sa tarpaulin, paon mo, dumalang mo kag sa dire. Rapadoon mo kibuntot pagi. Sarawayong kagayang salbatana ka. Darakula ang daan tarpaulin sa lugar. Darakula pati, dahil man mabaklas. Dahil may, ang mga tarpaulin kayang mga oversize, pag nakabugtak sa private property, dahil pigihiro. Basta sa private na may consent sa tagsadire. May consent ng tagsadire. Pero kung dahil pagtugot ng tagsadire, iyan may problema. Sa anong manabagay, pag ang tagsadire may pantugot, pwede mong gibuhon yan. Kasi ba sa case? Sa? Case. Garo, lampas pa nga na dyan. Pwede mong gibuhon. Latoson takang salbatana ka dyan. Sige. Nagtag na marata, gusto mo na BCGB. So, gibo-gibo niya, inistorya na din sa radyo. Mga tugang, ang mga balita sa Morning Hirit. Kalipas lang kan mga patalastas. Magbabalik po kami. Mga
Tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan, iboto number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Global Albay, angat lahat, oh, go Joey Salceda. Global Albay, angat lahat, oh, go Joey Salceda. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan, iboto number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras alas 6:05. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang aldaw ngunyan na Miyerkules, petsa 2 kan bulan na Abril, piyesta po ni San Pedro Calungsod. Ang Second Filipino Saint tabi na tinawanin pagbidbid kan Vatican. Happy Feast Day kay San Pedro Calungsod, Second Filipino Saint. Sabi ni Kuya Tony. Headlines kan mga bareta, heightened alert itinaas kan PRO5 para sa obserbasyon kang Semana Santa. Nagkapirang bus company sa Legazpi Terminal, fully booked na sa Abril 13 sa Easter Sunday. Sa lado nasyonal, Comelec na irehistro ang 34 na reklamo ng vote buying, selling asin iba pa. AFP Chief of Staff nagabiso sa Persakan Pilipinas na magpreparar in kaso sa kiyadahon kan China ang Taiwan. Sa ibang nasyon, mass burial sa mga biktima kang linog sa Myanmar. Pinunana, Business News MSRP sa presyo din manok asin bunay pigadalan kan DA. Health News, tips kung paano makontrol ang dagit, ipinaluwas kan mga health experts sa Kinaban. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya tungon sa lado lokal, nakatalaan po na o nakataas ang heightened alert status kan Philippine Regional o Police Regional Office 5 para sa obserbasyon kang Semana Santa ngunya na taon. Sigon kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, mas magiging mahigpit ang implementasyon kan mga lakdang pangseguridad kan pulisya sa Kabikulan tanganing masiguro ang kaligtasan kan publiko sa taho kan relihiyosong aktibidad. Sinabi ni Dizon na dakol na pulis ang ipapalakop sa simbahan, transport terminals, aeropuerto, pantalan at iba pang tourist destinations bilang parte kan seguridad. Mabugtak man ang pulisya din Police Assistance Desk, mobile patrols at intelligence operations para malikayan ang anuman na krimen, sering kan harabasan, panghold up asin paglakop kang illegal na droga. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Report ni Al Armario nasa linya.
After election na bigalaoman, may implementar ang mga nakalinyadang proyekto kan gobyerno sa mga barangay. Sa informasyon nalig sa DPWH dahil yan kan election ban, ang notaran dakol na bigalaoman ang mga proyektong may implementar, lalo digdi sa Legazpi City, siring kan mga patinampo, covered court, mga classrooms, patubig, asin iba pa. Preparado na ang budget halin sa gobyerno nasyonal sa pahagi kan DPWH. Kaya ngunyan, preparing naman sinda sa mga dokumentos alagad sa implementasyon alaton pa ang eleksyon after ini mangyayari dahil kan election ban. Alarmario, DCGB. Mga akomplishmentong proyekto ni Congressman Didi Cabredo nabanggit kang kongresista sa meeting di Abanse kaini. Jimmy nasalita sa report. Presentar ni Congressman Fernando Didi Cabredo ang mga taga-barangay Amtik, Ligao City sa isinagibo kaining meeting di Abanse. Ang mga kompleksimento niya sa nasabing barangay, ang mga ini, iyo ang mga minasunod, proyektong repair, improvement, widening of Amtik to Barangay Baligang, Tambo Road, repair, improvement, widening to Ligao City to Tabaco Road via Sitio Sabloyon Section 1, construction of hanging bridge sa Mount Masaraga, asin mga ayuda para sa mga mahigos na paratanom, tabang medikal, tabang pang-eskwela sa mga aki asin kadakol pang iba. Ang mga meeting di Abanse ni Cabredo sa mga barangay, konbinsido ang mga nagdadarangog sa pagsabing an ebidensya sa mga pigtataram kan na congressman, yao na sa saindang barangay na papakinabangan na asin nahiling na ang mga ebidensya. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Nagkapirang mga bus company sa Legazpi City Grand Terminal, fully booked na pon Abril 13, sagkod ultimong aldaw kang Semana Santa. Inan na kong informasyon kan DCGB News base sa konfirmasyon kan nagkapirang mga drivers na nag-implementar sila nin one-day booking para sa mga pasahero. Ipinaliwanag ninda na sa bagi ka nasabing sistema, matatawanan ng oportunidad ang mga nakabakalin ticket na mga pasahero na personal as in physical na presente sa terminal. Nag-antisipar maninda ang pagrusok ang mga pasahero na maagi sa terminal ngunyan na papaharani ang Semana Santa as in ang summer season. Supply nin kuryente sa Liñon Hill, pigahalat pa kan Provincial Tourism, Culture and the Arts Office para maibukas sa publiko. Karen Ala sa report. Tighalat pa kan titikaw na maplansya kan City Engineering Office ang requisitos para sa formal na supply nin kuryente o pailaw kaining Liñon Hill sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Segun kay Dorothy Collier kan titikaw, nasa paghalat pasindang makumpleto kan opisina ang mga requisitos na kaipuhan maitao sa Aleco nganing matawanan ning mas magayon na pailaw ang nasabing pasyaran dahil segun kay Collier, maski inisyalmenteng may mga naibugtak ng ilaw sa pasyaran, may mga kaipuhan din ang kakabitan digdi na porsyon ang Aleco bago ang formal o opisyalmenteng operasyon kan Liñon Hill para sa publiko. Karen Ana, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta, nasa linyaman si Joshua Bino. Hali po dyan, mga tugang sa Alua. May kinaraman sa milyon-milyon na illegal na drogang na kumpiskar sa bulan in Marso kan Philippine National Police. Baski anong gibuhon, talagang riparo man giraray ang presensya kan illegal na droga sa satuyang palibot. Maririparo ini sa report man at ikapalawas kan mga kapulisan kan Police Regional Office 5 kung sa milyon-milyon na kantidad ni na illegal na droga ang sa indang nagkumpiskar. Basado sa report kan Police Regional Office 5 sa bilog na bulan kan Marso 2025 makapag-arestar ang mga kapulisan ng 150 katawo na involved sa illegal na droga asin pagkakakumpiskar man nin nasa 10 milyones kantidad
nin pinaghalong shabu asin na marijuana ana kumpiskar kan mga kapulisan sa matrayong punindang pinagkukondusir na mga anti-illegal drug operation. Patunay ini na kumbaga talagang may presensya pa nin illegal na droga sa satuyang kapalibutan. Alagad sa pagatong doon man kan mga kapulisan, partikular na kan Police Regional Office 5, parte ini o ang pagkakumpiskar kan na siring na kantidad ng mga illegal na droga, iyo ang parte kan sa itang padagos na kampanya kontra digdi sa raram kan liderato ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director kan mga kapulisan digdi sa Bicol. Sigun kay Dizon, patunay ini na mas pinakusog asin epektibo ang sendang laban kontra illegal na droga digdi sa rehiyon kan Bicol. Yaon man ang pangapudan kan mga kapulisan sa gaus na sektor kan komunidad na makisarok o kaya magkasararo tangani ng dagos ng malabanan ang presensya kan illegal na droga sa komunidad. Kung kaya sa paagi ka ng mga report na ni, marireparo taman na talagang dakol man giraray ang presensya kan illegal na droga digdi sa tuyang palibot, alagad naghihingo man ang lado kan mga kapulisan na labanan ini asin dahil na makapagbiktima ng mas dakol pang individual. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. 15 minutos makalipas ang alas 6 nin aga. Magbabalik po ang mga bareta makalipas kan mga patalantan. GB News Express. GB News Express. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na, San Miguel Beer buksan na. Taste the summer, sama na, San Miguel Beer buksan na. Drink responsibly. Segundo distrito, tunay na malalauman. Serbisyo ko, ito ang totoo. Ito, digdi sa puso ko. Padaba kong segundo distrito, tunay na malalauman ta. Serbisyo ko, ito ang totoo. Congressman Christopher Quito Salcedo ko, numero 1 sa balot. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Boto numero 5 sa balota para board member Das Maronilla. Dedikado, aktibo sa serbisyo publiko. Board member Das Maronilla. Board member ko, Das Maronilla. Maronilla, number 5. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ni Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, leader na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkaldeta, malalauman. Subukta na sa serbisyo, sa Legazpi nyo. Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan. Sa syudad, Legazpi kita magkasararo. Geraldine G. Rosal ka na, alkaldeng matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ni Legazpi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Kanoy Andes Loria, determinado para sa mga albayano. Andes Loria, desidido para sa distrito. Kanoy Andes Loria,
Gloria. Kailan mahaldig daragali gaspi manito para purapo magkasararo kitang gabos marina para sa tunay na pagsararo dito sa mauswag na distrito para sa mga albayano. Kailan mahaldig daragali gaspi manito para purapo magkasararo kitang gabos marina para sa tunay na pagbabago. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Kapelo mapadagos kan progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpagibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an paratukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kita ngunyan kan mga darakula nyatong bareta alas 6:23 po nin pagkaaga. Ipinahayag po kan Commission on Elections sa COMELEC na nakaresibe ang ahensya nin 34 reports kan pigasabing vote buying, selling as in illegal na aktibidad bago ang Mayo 12 na eleksyon. Sigon kay COMELEC Commissioner Ernesto Maceda Jr., nakaibahan digdan 23 na report kan vote buying as in vote selling as in ang 11 na narehistro na pang-abuso sa resources kan gobyerno. Sinabi ni Maceda na ponsindang makaresibe o
nagpoon sina makareceive ng reports bago pa man magpoon ang election period. Idinagdag pa sa report kan poll body na kan taon 2022 na eleksyon nakapag-register ang COMELEC nin 1,226 na reklamo nin vote buying asin uminabot sa 375 ang numero kan mga reklamo sa taon 2023 na barangay asin sangguni ang kabataan elections. Siraram kang Omnibus Election Code, illegal ang pagpabakal asin pagbakalin boto kung saan nagtatao o nangangako ang sarong tao rin kwarta ano man ang kantidad para engganyaron ang publiko na magboto o dai sa sarong kandidato. Dai daw pigbabawalan kan Commission on Elections so COMELEC ang pananao kan mga kandidato nin t-shirts, mga candy, mantang nagakampanya. Paliwanag ini ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, bako man supisyente ang mga candy asin bado para makabakal nin boto. Pero pagiramdam ni Garcia, nagamiton dapat kan mga botante ang natatadang aldaw bako an eleksyon tanganing kilatison o hingiskisan nin marhay an sisay man na mga kandidato na makatuko sa pwesto. Apera sa t-shirt asin candy, man pigbabawalan kan COMELEC an manao ang mga kandidato nin bowler asin kalo ang campaign period madurar sa Godmayo 10 apuera sa Abril 17 asin 18 na Huwebes Santo asin Biyernes Santo. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Naniniwala daw si reeleksyonistang Senador Bongo na ang pagtabang asin paghatod din serbisyo o dai pigipiling oras asin panahon inilalong dai dapat na pighaluan din politika. Inanminsay kan Senador sa ribo-ribong residente sa nagsabat sa iya sa pagbisita sa Bacoor City, Cavite kanuminaging aldaw. Kasabay kainin mainit na pagresibe kan Senador, siniguro ni Senador Go na padagos siyang ipinagsusulong ang mga batas para sa mga Pilipino sa mas abot kayang edukasyon, mas dakol na trabaho asin pagkaon para sa mga Pilipino. Bilang chairman kan Senate Committee on Health, midbid ang senador sa iyang pagtataonin prioridad sa pagrarani kan mga medical services lalo na sa mga nagtitios. Kasabay digdang pinagdadaanan o pinagagihan kan dating presidente na si dating Presidente Rodrigo Duterte na yaon ngunyan sa Netherlands asin padagos man na nagtatrabaho asin day pundo sa pagtrabaho ang senador na si Bongo. Kinumpirmar mga tugang kan Bureau of Treasury o BTR na naglubo ang utang kan Pilipinas na uminabot sa 16.63 trillion pesos. Ang totalmenteng utang kang nasyon pagkatapos kan bulan in Pebrero. Sigon sa ahensya, nasa 1.96% kan 319.26 billion pesos. Ang dagdag na utang kang nasyon kumpara ka nakaaging taon, nasa 67.5% kaini ang utang panlaog o domestic debt. Mantang nagkakantidad nin 11.2 trillion pesos. Mantang 32.5% ang utang panluwas kan Pilipinas na nagkakantidad nin 5.41 trillion pesos. Matapos malagdagan nin 179.64 billion pesos pon kan Enero. Sigon sa Treasury, medyo nagdiit maski paano ang utang panlaog kang nasyon dahil sa pagkusog kan kantidad kan balor kan piso kontra dolyar. Siniguro man kan ahensya na pigagamit sa mga proyekto kan gobyerno ang inutang kaibahan na ang proyekto o project loans para sa mga railways, health sector as in agricultural sector. Ipinahayag mga tugang kan Armed Forces of the Philippines AFP General Romeo Browner Jr. na dapat maghanda ang mga soldados na Pilipino kung in kaso sakyadahon ang Taiwan mantang nagukonduktan din military exercise ang China sa palibot kan Taipei. Sigon kay Browner, ang Northern Luzon Command o NOLCOM
na kinakaipuhan na mangenot sa pagligtas kan 250,000 na overseas Filipino workers o OFW sa Taiwan in kaso magkaigwaning kariribukan base sa militar kan China. Nagkukondukta ininin mga militar exercise para ipahilingan sa indang kusog asin tawanin patanid ang mga nagsisiblag sa indang nasyon. Nagtutubod ang Beijing na partikan sa indang teritoryo ang Taiwan asin nanda sindang gumamit ng pwersa para mapairarom ini sa mga nakaaging tao. Nagpapakusog pa kan China ang presensya kan sa indang pwersa sa balibot kan Taiwan para isulong ang sa indang pagklamar sa soberanya, pero pagkontestar ini kan gobyerno kan Taipei. Pilipinas, 6:30 na. Magbabalik po kami. GB News Express. GB News Express. Abot na pirilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota, iboto! Raider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta na pangako, kundi may napatunayan na ang maging servidor nin banwaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas bagayunon, naginubatan, Chino Garcia, dahil paglingawan. Angat ang lahat, parang durugan. Angat ang lahat, Chino Garcia, angat ang lahat, parang durugan. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Canoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mahigos, matinabang, padaba kan masa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kiko, Kiko sa puso ko. Subukan matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko, Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham
Yeah, Yo, check this out. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Natatabang na puunta ka ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon, ako biko lang sa puso ko. Ikaw tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginig ko, lalo sa mga para o matikus na pamilya pa. Senior citizen na sinka, jovenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, long hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, long hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, long hair Loyola, number 2 sa balota. GB News Express. News Express. GB News Express. Bareta mga tugang sa ibang nasyon, posible daw na magitaas ang numero kan mga nagadan sa pagtama kan 7.7 magnitude na linog sa Myanmar, asin magin sa kataning na nasyon kan Thailand. Apwera kay ni, dakol pang padagos na pigahanap kan mga search and rescue team. Hali sa nagrampahog na mga edifisyo darakan makusog na main quake asin aftershocks. Winabot sa 2,056 ang kumpirmadong nagadan, mantang maabot sa 4,000 ang nairido, apera sa maabot sa 300 na reported missing. Dahilan man sa nagdadakol na numero ng casualties, beriyo sa sarong lugar ang bangkay kan mga nagadan asin nagdadara din patakot sa salod kaya pinuuna na ang pagdara sa mga ini sa Saindang Cemetery. Sa kada lulubngan, 10 bangkay ang beriyo na piglulubong dahil wala ng supisyenteng espasyo asin iba pa na pigdadara, mantang ang iba pigdadara sa crematorium. Bareta, mga tugang sa negosyo. Business News. Matapos sa bagas, asin karinin urig, pigalauman kan Department of Agriculture na dai magpautob nin maximum suggested retail price MSRP para sa kaning manok asin bunay.
Sigon kay Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. na initanganing masiguro na day maitaas sa bako magkakanigo ang presyo kay ni sa saunan. Base sa monitoring kan ahensya, nasa 6 8 pesos ngunyan ang kada pidaso nin bunay na mas sa baba kumpara sa napabareta na 10 pesos sa 12 pesos kada pedaso nin bunay. Mientras na ang presyo man kang karne nin manok uminabot sa 240 kada kilo. Iglinaw ni Secretary Laurel da ini basta ipapautob dahil kaipuhan ngo ng agihon sa konsultasyon ang mga stakeholders para dai mayugyog ang industriya. Maramon ta daw mga tugang ang mga health news may kinaraman sa kung paano daw makontrol ang dagit. Sigon sa mga health experts. Bareta kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nagpulot na napiso ang mga eksperto sa salud sa mga personang mainito na nalimanta o perming dagit sa mundo. Katakot kayo na ibiniklad ka mga health experts ang nagkapirang tips para makontrola na anger problems, lalo na sa mga perming nanonoriyaw, nangi-snab ng mga tao, perming nakikipag-iwal, manraot ng mga gamit asin pigkukulganan sa diri. Pero, magpundo, nakisipan ni Maray ang kikibuo na reaksyon sa pagikan luway-luway na pagbilang pun sa ro sa kutsampulo. Ikaduwa magdistansya, mag-angos muna ni nararom asin nalaton na magkalmaan sa diri bago magbutas ni mga panaramon asin gumibo ni aksyon. At ikatulo, sabuton ang dahilan kung kan sa imong pagkadagit. Pero sa mga nasambit, magkakatabang man ang pag-ehersisyo, pagpaingalo asin pagpatawad, tanganing makontrol ang dagit. Health News from Newsbase, Mardela, Dainiba. Oras Pilipinas, 20 bago po magabot ang alas 6 ni aga sa DCGB. Ramonta ang report sa kamugtakan kampanahon. Sandali lang. Day kaya, so ito, o rinam. Madali lang ata, ramonta daw ang heat index mo. So hapon pala, so heat index 41. Pero gari, kayang-kaya tapa man, ano? Madali lang, tam. Ramonta daw muna ang latest kayan sa kamugtakan kampanahon. Palalaog na kita sa tag-init. Tabi. Wait lang, ha? Oras natin, 19 minutos bago mag-abot mga tugang ang nagwawala na alas 7 nin pagkaaga. Ay nako, kaya daw pareho ka sa bago eh. Mamaya na lang, kinatbirich po. Kasi bago pa akong try nin apod kang pag-asa, kinatbirich po ang sa indang cellphone number. Yan po mga detalles kan mga bareta. Sinurat ni News Director Mar de la Cruz. Sabay si Angel Mustasa and Jenny Balyaran. Report kan Mega Force Patrol halit sa luwa. Sendong nadangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
131? Ay, yes po. Hapot ko lang po kung ini ang opisina kan Ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Hapot ko lang po kung 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa balota. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Segundo distrito, ang board member niya to, maasahan ta, makatawo, makajos, yan si Glenn Casulla, Glenn Casulla, ang board member ta, digdi sa tuti, Glenn Casulla na, board member Glenn Casulla. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Noel Rosal, sa tong gobernador, umayon na analbay, may puso na servidor. Noel Rosal, sa tong gobernador, Noel Rosal sa ta, albayado. Probinsya ng albay, kain uwan siyang maray, programa asin proyekto para sa ikakarahay, serbisyo para sa gabos na mga kahimanwa, kay Noel Rosal tunay ng mahuswang na probinsya. Hey, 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 Noel Rosal, sa tong gobernador. Para Gobernador Canalbay, Noel Rosal, numero 1 sa balota. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Ta-da-da-da-da! Taste the summer, tara na! Drink responsibly. Diyan Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling atin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay Diyan Trinidad. Diyan Trinidad, para alkalde ng UAS. Diyan Trinidad. Tire ko siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday Ko para Vice-Gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Uy, kilala ko ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga ating suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko, yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Bicolano, ako Bicol! Katabang at kasurog sa edukasyon, Ako Bicol. 131 sa balota. Sa kalusugan, Ako Bicol. Sa kabuhayan, Ako Bicol. Sa panahon ng sakuna, Ako Bicol. Sa mga entertainment workers, Ako Bicol. Ako, si Jericho Rosales, isang Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. This political advertisement paid for by Ako Bicol Police Report, 2nd floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village, South 4500 Legazpi City, Albay, Philippines. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaki
lalaking hindi inuumaga. Ako si Henry M. Taga Washington Drive. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga helang kangatay arog po kanakubi pangyari sa maaba ka. Lalay mo na ang Chipramer, nagibugibo mo ang Chipramer. Lalay mo na. Ate Sally, good morning, Tabi. Ang mga helang kangatay arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugbahan ko day magbabago, tanganing maugmang atay kay puan po nasabayan ng proteksyong liver aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa lodas ng proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid sa pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liver Aid. Pwede pong mapugulan ang paghubag kang atay. May bisyo man wala, mahilig man uminumoday, mas maray po na sabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid para sa baskog na atay. Say daw ini Nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Oral daw databi na alalay nin sarong kandidato na matangaan paguli sarong nagpaaram sa harong na nag-attender sa proklamasyon ni Bossing. Ang problema, de maaraman kon sa indaw ini nagduman na rally. Baka ako marali sa dinuman. Ako may duda ako eh. Baka may duda akong baka oralan din naman niya. Ang Bossing baga, pinming nasa sarahutan. Hain ka na nga niya. Ay, pigsugo nga niya ako ni BP Henry nga pagpalaw kang bareta. Natalo yun ka. At pigsugo nga ni nga ako madali san. Ano na nga niyaan? Habang ginapig para sugo ka pa. Oha, 131. Joshua? Oha. Oha. Dapat bago nang kan ako Bicol ang advertisement ano? Ano ba? Dapat ang fight niya. Oha, 131. Mag-ayo magani. Ayo. Ting ting ting. Oha, 131. Oo, oha ito 131. Ano dapat. So, imbes na hello, oha 131. Oo. Kinakain ba to? Ay, hindi. Hindi. Ano ba to? Nakakatulong to. 131. Oo. Nakakatulong yan. Dadaugon ko si Jerry Corsales, Joshua. Telling ko. Pwede. Malugaling ang bayad sa kuya eh. Mal ang talent fee ko. Sabagay, gari pwedeng ilibre ko. Ilibre ko gayon. Kung makahulon sa kuya si Rochelle, kung makahulon sa kuya si Rochelle, libre ko yan. Pwede. Ay, so, da ko nagkakasayo makay Rochelle. Da ko nagkasayo masaya eh. Basta namin na po sa ko. Inda ko na daw maski matanga nagisimbag ako sa iya. Oo. Da ko nagkakasayo masaya. Ha? Tapos, asa ibang yung ang partner kong babae, si Rochelle dapat mapag-ring kaya. Hello? Oha, 131? Masabi si Rochelle. Oo, 131. Ano ito? Ako Bicol to, nakakatulong to. Pwede. Pag nahiling ko ini si Ate Rochelle ta,
encourage ko ini na magkuhan kami. Kontratahan. Kaming doon ma-voice over. Aminda. O, alam ko na. Ano nangyari naman sa harong tabong ito, Palan? Ha? Ano nangyari naman? Sa? Itong sabi mo na ginibo naman kirason sa kuhan? Ata na. Anong rason naman? Sisay daw ini. Uni nga ni, may nagtinsa kuya. Gura nung yan talent fake. Paperisyon ko pa sana po. Paperisyon ko pa sana. Bira nga yan talent fake. Paperisyon ko pa sana po kung perang bayad sa kuya kaya. No, sige. May nagsilos naman ng mga paradangog ta. May nagselos naman og ari. Di magpara si Relos. Taparte man sa nang kat-spice of life. Tama sa ini. Ano nangyari? Sisay daw ini. Sa aga, makaraw naman ako. Ibang party list naman ikaraw ko sa aga. Ikaraw ko naman sa aga. Pero dapat magbayad man sinda. Di ba? Magbayad. Di ba? Kalangan man. Aday man nagbabayad. Ikaraw tadigdi. Makalibre pa man. Aday. Okay, sige. Sige, ano nangyari dyan? Sisay daw ini. Na nagtuoro alalay man sa sarong kandidato. Sarong banggi. Na matangaan ning pag-uli sa harong. Ang taaram sa agom. Nag-attendir kan proclamation ni busing niya. Ang problema, day maraman kung saan talaga ini nagrally. Tapig budahan, may iba man na dinuman. Iyon ang ngayaantig sasabi. Dahil nung ka ipagdamay ang kuro kampanya kung magibumanin kalukuhan sa agom. Panadadamay ang kandidato. Ini kaya si Padibiti. Inutnal daw kan kampanya. Uminuli nin matanga na sa banggi. Tapos garo ngayang tanglayon. Rogado ngaya tanabanggihan natapos sa kampanya. Problema kinagahan. Nagsaod sa agom si Mrs. Nasabat sa mga kagrupo ni Padi. Hindi kinulibat si Mrs. Nung ngaya kumusta na si Agumo rahay na. Dahil lugod ba ngayon nakaiba sa teripon ta ang sabi na trangkasaw. Yan ang pigasabi ta. Yan ang pigasabi ta na pag nadakop ka. Yan ang pigasabi na pag titugot ka, madidiskwento ka talaga. Atak na. Pag titugot ka, madidiskwento ka. Diba? Madidiskwento ka pag titugot ka. Bako na, oras niya na iyan natitugot talaga siya. Oras niya na. Ayun nga sa gumo. Ay, di ba nga nakasabay nga sa rally mga kasabangit? May titrangkaso na siya. Pagkunak ngayon nga sa endo. Awinda. Nakikig si Mrs. Alangkawin sa boses. Paano man ngayon nabanggi na nga ni tag-uli? Saan sabi sa kuya? Nabanggihan ka mo sa kampanya? Matanga na nga nga kasubanggi? At ano nga yung matanga na nga nag-uli? Sabi nga nagkarampanya ka mo. Batang iya dumugon. Iyo pa. Ano ba kang birthday? Di man nga nadumog nga. Di nga duman nga sa may atop. Ano yung kusina? Ano? Atop na yung kusina. Atop na yung kusina. Regardless kung ano man yan, ang punto dyan, maski anong sisekreto mo, pag ikaw manadakop ka, pag iuras mo na talaga, oras mo na. Di ba? Iyo, sinda. Tandaan mo yan. 131. Ito nga, dinagito na ka rin sa rong paradangog ta. Dinagito na yung paradangog ta eh. Sige, ikampanya taman so gusto niya gayon. Ito na kakan magtarap ta. Ay, sorry. Dinagito na akong paradangog ta eh. Sige. Dinagito na ko eh. Sige. Mga sensitibo pala ng mga paradangog ta. Mga sensitibo.
Ani ba? Okay lang. Ani ba bako? Sabot ayan. Oh, okay. Ngunyan. Nakikig. Natuklan lang sa mga kagrupo. Oo. Kagaro ngaya. May tamantig ko yun. Napasubo talaga si Padi. Ngaya madam. Sorry ngaya. Luwas na kami dyan. Maray pa ni si Kuya nung stampa niya pagkaaga. Good morning, migo. Yan. Kasing tanog kang good morning, babes. Labagong Garigos. Ano? Labagong Garigos. Oh, good morning, yeah, babes. Good morning ba? O di ngunyan, ano yung nabutan ka ito? Ngunyan. Muyang kumustahon. Kan mga kagrupo. Kung ano na ang kamugtakan ni Padi. Ta matulong aldaw na dadipin. Dahil pasilag-silag. Ano na kung may lastro ito? Ano na daw ngayang kamugtakan? Para lugod ngayon. May duda ako, may lastro ito. Sabi na ng mga grupo, barangay kayo, kumustahon. Kung ano na daw ngayang kamugtakan? Sana lugod ngayon. Dahil man binaldado ka na gaw. Ukudado nindo. Ukudadaw nindo. Dahil nung kay pagdamay. Ang kampanya. Iyo? Gigibo man agad ng mga rason, gigibong rason man nga. Ako sa iling, bako sana siya nagigibo ka. Pinit ko, bigtado din, sa malapit lang yun. Ako, maski kandidato doon ako eh. Kudadaw nindo. Sisay. Katang una na ngayon, ang manja pa ka mo. Iyo nga. Katang nga naman yung kaukosmi sa barangay. Lain kaukosmi nga sa barangay. Grabe nga ang tawag ko. Tapos nasabat naman. Alam nga, alas 7 pa sa nga. Tapos nga kami sa barangay ka sa apo. Dado. Alright. Doon na nga gawin. Okay. O ba? Joshua, pasiguro ha? Hello? Hello, Kibaya. Morning. Morning. Hello, Kibaya. Mingo. Nakalong sleeve mo ba dapat kampanya? Tapos? Nakalong sleeve ka? Mainiton nga ya? Ito pala, nagnapas kang bugambilya. Napas ka bugambilya. Kaya pag naglaw kita nakalong sleeve, araw ka? Natang yata, yun yung kandidato na sarot na ngaya, ang braso ngaya, may nito yung nakalong sleeve. Ito pala so braso niya, rinapas ki bugambilya. Awinda. Kadang-kadang nga sila nagmalta, yung muna mapigapot so katrabaho. Diyo. Yung nagparotara man o. Pag namumuging pula nito, araw gana naman. Hello, Kibaya. Iyo, delikado para ulok-ulok ko niyan. Wala para ako nagkaraw-karaw. Di na kita nagsaro kung para dangog. Hindi ka para ulok-ulok. Di na ako makaraw, wala nang para ulok-ulok. Dati ka na. Sarok ka man. Hindi ko para ero. Para ero. Relax. Yo. Ulok-ulok sana. Relax. Ulok sana. May pagdikula. Tamadis ko ito kitang dua. Bye-bye. Mga araw yung gida na, no? Iyo. Mature ka talaga, amigo. Nanggad. Sa bayawas. Iyo, nanggad. Pudong ka na. Okay. Sige, bye-bye. Sabi kan texter, sabi ni Kuya no, ako nga nang ako nakakakaon pag day kasabay si Mrs. Ay, yun nanggad migo. Aram mo, pariyuan sa tuyang experience sa buhay. Salamat kan sa pagkantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye, mabuhay. God is good all the time. I said I to get you with a fine tooth comb. I was soft inside. Probado na sa serbisyo, dakul nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para